Utanríkisráðherra harmar að Ingibjörg Sólrún Gísladóttir hætti sem forstjóri lýðræðis- og mannréttindastofnunar ÖSE eftir að tvö aðildarríki lögðust gegn því að hún yrði áfram. Hann segir niðurstöðuna aðför á stofnuninni. Aldrei hefur verið minni munur í úrslitum forsetakosninga í Póllandi frá falli kommúnismans. Andrzej Duda var endurkjörinn með réttum 51% atkvæða. Landspítalinn fær að nýta búnað og aðstöðu íslenskrar erfðagreiningar við greiningu sína út vikuna. Þjóðverjar á Norðurlanda búar að Svíum undanskildum sleppa líklega við skimun á landamærunum á næstunni. Dettifoss stærsta kaupskip sem hefur verið í eigu Íslendinga kom til Sundahafnar í dag eftir 2 mánaða siglingu frá Kína, þar sem það var smíðað. Hluti áhafnarinnar sá fjölskyldu sína í fyrsta skipti í 118 daga. Margir Íslendingar hafa beðið mánuðum saman eftir að vörur sem þeir pöntuðu á AliExpress komi til landsins. Biðin er senn á enda því 7 tonn af kínverskum varningi komu sjóleiðis til landsins í síðustu viku. Gott kvöld. Ingibjörg Sólrún Gísladóttir lætur af störfum sem forstjóri lýðræðis- og mannréttindastofnunar ÖSE á laugardag. Tvö aðildarríki lögðust gegn því að hún og aðrir forstjórar hjá stofnuninni fengju að starfa áfram. Utanríkisráðherra segir niðurstöðuna áhyggjuefni. Alls 57 ríki eiga aðild að Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu. Stofnunin vinnur meðal annars að eflingu lýðræðis og öryggis í ríkjunum, stendur vörðum mannréttindi og sinnir kosningaeftirliti, svo eitthvað sé nefnt. Ingibjörg Sólrún var ráðin forstjóri lýðræðis- og mannréttindastofnunar ÖSE fyrir 3 árum, á sama tíma og 2 aðrir forstjórar tóku við hjá öðrum undirstofnunum ÖSE og nýr framkvæmdastjóri ÖSE var skipaður. Ráðning þeirra 4 hélst í hendur og framlegging á störfum þeirra átti að gera það einnig, en öll sóttust þau eftir að starfa áfram. Fulltrúi Azerbaijan mótmælti því hins vegar að frakkinn Harlem Désir heldi áfram sem forstjóri stofnunar ÖSE sem stendur vörðum frelsi fjölmiðla, en hann hefur verið ötull talsmaður fjölmiðla frelsis í starfi sínu. Fulltrúi Tadsjikistan tók undir mótmæli Asera. Það setti framhaldið innan stofnunarinnar í uppnám. Samtök evróskra blaðamanna sendu í kjölfarið frá sér yfirlýsingu þar sem ákvörðun ríkjanna var hörmuð og sög til þess fallin að grafa undan frelsi fjölmiðla. Tadsjikar mótmælti því svo einnig að Ingibjörg Sólrún héldi áfram sem forstjóri lýðræðis- og mannréttindastofnunarinnar. Fulltrúi Tyrkja tók undir þau mótmæli, en ástæðan var sögð óánægja með að Ingibjörg Sólrún hefði ekki beitt sér fyrir því að útiloka frjáls félagasamtök frá fundum stofnunarinnar. Ég harma þessa niðurstöðu og hún er áhyggjuefni. Þetta er auðvitað ekkert annað en aðför á stofnunni og hvað okkar fulltrúa varðar. Að þá ég á samt miklu meirhluta aðildarríkja þeirra skoðunar að hún hafi sinnt starfi sína af heiðarleika og fagmennsku og í samræðum umboð sitt. Á fundi aðildarríkjanna á dögunum var svo endanlega ljóst að sáttum áframhaldandi störf þeirra væri ekki í augsýn og því búið að auglýsa allar 4 stöðurnar lausar. Ingibjörg og hinn 3 láta af störfum strax á laugardag þegar skipunartími þeirra rennur út og framhaldið er óljóst. Hvað þýðir það fyrir stofnunina að þessi lönd geti sett allt í uppnám á þennan hátt? Það eru auðvitað ekki góða fréttir, svo ekki sé dýpri áhrifin tekið. Þetta eru mjög fá ríki sem hafa beitt sér með þeim hætti sem raunbyrði vitni. En það er nóg því að það verður að vera samstaða þessa löndi. Við erum auðvitað að sjá núna að það eru vísa verið tímar í alþjóðamál og þetta er kannski einn byrtingarmynd þess. Og rætt verður við Ingibjörg Sólrúnu í 10 fréttum í kvöld. Landspítalinn er ekki tilbúinn til að taka alfarið við greiningu sína vegna skimunar á landamærum og fær því að nýta búnað og aðstöðu íslenskrar erfðagreiningar út vikuna. Kári Stefánsson, forstjóri íslenskrar erfðagreiningar, tilkynnti í síðustu viku að fyrirtækið myndi hætta skimun fyrir íslensk stjórnvöld í dag. Landspítalinn tekur við á morgun, en hluti sína verður þó áfram greindur í húsnæði íslenskar erfðagreiningar en þó á starfsfólki Landspítalans, þar sem ekki er búið að koma upp öllum búnaði á spítalanum. Þessi ákvörðun hefur verið að fæðast bara núna síðustu daga. Við fórum náttúrulega fullt á undirbúning strax í byrjun síðustu viku þegar ljóst var að verkefni kæmi til okkar. En við erum svona verið að slípa ýmis verkefni, bæði náttúrulega að sýna vinsluna og við erum að klára húsnæðismál og annað og síðan eru hugbúnaðamál sem við þurfum að líta til að samhæfa kerfin þeirra við okkar.
Kári Stefánsson segir samningum skimun á landamærum ekki hafa verið framlengdan, heldur hafi fyrirtækið boðist til að vera áfram innan handar við verkefnið. Maríanna sagði við fréttastofu fyrir í dag að íslensk erðagreining myndi alfarið sinna verkefninu næstu vikuna, en síðdegis sagði hún hins vegar að sú væri ekki raunin. Maríanna segir spítalann stefna á að taka við að fullu öðru hvoru megin við næstu helgi. Áfram gert ráð fyrir að taka rúmlega 2000 sýni á sólarhring og þá kemur til greina ráða en fleira fólk til að sinna verkefninu. Við náttúrulega erum með einstaklinga sem við réðum til verkefnisins sem hafa verið að starfa niður í Vatnsmýrinni. Þeir munu flytjast yfir til okkar, síðan þurfum við bara að sjá hversu lengi þessu verkefni heldur áfram. Það kemur náttúrulega í ljós kannski á næstu vikum mánuðum en við þurfum að skoða það svona þegar nær dregur hvort við þurfum að ráða fleira fólk. Og meira þessu tengt í sóttvarnalæknir bætir líklega á næstu dögum Danmörku, Noregi, Finnlandi og Þýskalandi á lista yfir örugg lönd og þar með fækkar ferðamönnum sem þurfa skimun. Sá sem úthlutar lendingarleifum og skipuleggur í raun dagskrá Keflavíkurflugvallar heitir Frank Holton og vinnur hjá fyrirtækinu Airport Coordination í Danmörku. Hann lét hafa eftir sér á vefnum turisti.is í dag að frá miðri þessari viku yrðu svo mörg flug á dagskrá að fella þyrfti niður alltaf 6 á dag til að halda ferðamönnum sem þurfa skimun undir 2000 manna hámarkinu. Hann kallaði einnig eftir því að íslensk stjórnvöld útskýrðu fyrir honum hvað hann ætti að gera, hvernig hann ætti þá að forgangsraða flugfélögunum og svo framvegis. Eftir fund íslenska samhæfingarteymisins í hádeginu varð ljóst að málið væri úr höndum Holtons. Komi til þessara ákvarðana verði þar á hendi samgöngustofu hér heima. Hinga til hefur þetta verið kannski gengið upp með góðu samstarfi allra aðila og nú fer svona reyna verulega á, virðist vera, vegna áhuga ferðamanna á að koma til landsins. Páll segist ekki vita hvernig verði valið á milli flugfélaga ef þau komast ekki öll að, en bendir á að hingað til hafi allir mátt koma. Flugfélög hafi sjálf hætt við til að forða farþegum frá sóttkví. Og þetta hefur sóttvarnalæknir og yfirvöld vantal alltaf það úrræði að ef ekki komast allir í skimun þá er það bara sóttkvíin. Það er þó ekki víst að til niðurfellinga komi alveg strax því sóttvarnalæknir kynnir bráðulega lengri lista yfir örugg lönd þar sem fyrir eru Færeyjar og Grænland. Fólk þaðan sleppur við skimun. Heldur að listin verið kynntur í þessari viku? Ég alveg eins vona því, já. Hvaða lönd verða á þessum lista? Það er ekki alveg endanlega ákveðið en mér sýnist að vera Norðurlöndin nema Svíþjóð kannski og hugsanlega Þýskaland. Það er meiri vaxandi þrýstingur á fá fleiri farþega hingað inn til lands og hérna að kefla einhver flugvöll og það vissulega spilaði inn í því að við kannski flýttum þessu ferli en það var ekki úrslit atriði í þessu. En ef flug verður fellt niður þá verður einhver fyrir tjóni og þá vaknar spurningin hver ber það. Eru það farþegarnir, flugfélögin, Isavia eða kannski ríkið? Það sé bara ekki alveg tímabært að spá í það. Það eru þetta enn og aftur sóttvarnirnar sem eru í fyrirrúmi og hérna auðvitað viljum við forðast bótakröfur og bótaskyldu hið opinbera en hérna það getur auðvitað falið í sér röskun fyrir hinn og þessa. Síðdegis birti dómsmálaráðherra svo uppferðan lista yfir þjóðir utan Schengen sem mega ferðast til Íslands. Á listan bættust 14 ríki í samræmi við ákvörðun Evrópusambandsríkja. Alsír, Ástralía, Kanada, Georgía, Japan, Marokkó, Nýja-Sjáland, Rúanda, Serbía, Suður-Kórea, Svartfjallaland, Túnis, Tæland og Úrúgvæ. Andrzej Duda var endurkjörinn forseti Póllands með rétt 51% atkvæða. Aldrei hefur munurinn verið minni í forsetakosningum þar í landi frá falli kommúnismans, en mótframbjóðandi Duda hefur viðurkennt ósigur. Podajcie rękę sąsiadowi, jeśli mieliście mój baner, a obok wisiał baner pana Rafała Trzaskowskiego. Podajcie mu rękę i powiedzcie, jest okej. Polska jest jedna, jest nasza, wspólna i trzeba robić wszystko, żeby nam się w naszym kraju żyło jak najlepiej. Þótt einungis muni 2%, þá eru það samt sem áður nærri 440.000 atkvæði. Síðdegis í dag viðurkenndi Rafał Trzaskowski formlega ósigur. Gratuluję panu prezydentowi tego wyniku i mam nadzieję, że w momencie kiedy pan prezydent mówił o tym, że ta druga kadencja będzie inna, to że ona rzeczywiście będzie inna, bo to jest olbrzymia szansa dla pana prezydenta, żeby uwolnić się od swojej partii politycznej, żeby nie słuchać przez cały czas tylko jednej osoby, żeby wsłuchać się w głos obywateli. Nú ljóst að stjórnarflokkurinn Lög og réttlæti verður áfram með sinn frambjóðanda í forsetastól ásamt meirihluta á þinginu.
Flokkurinn hefur lofað og staðið við ýmsar umbætur, til dæmis veglegar barnabætur. En hann hefur líka verið fjandsamlegur í garð minnihlutahópa og Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu sem sinnir kosningaeftirliti sá í dag ástæðu til að gera athugasemdir. We were worried by instances of intolerant rhetoric of homophobic, xenophobic and antisemitic nature, particularly by the president's campaign and public television. Það má segja að pólska þjóðin sé klofin. Dúta nýtur mest fylgis hjá þeim sem eldri eru, búa á landsbyðinni og hafa litla menntun. Yngra fólk og menntara kaus frekar Traskowski. Our nation has got two different voices, two different ideas for the president. So I'm happy for our democracy. We've got exactly half and half. Ólöf, það var að koma loka niðurstöður, breyttust tölurnar eitthvað? Nei, breyttust tölurnar ekki neitt. Það er ennþá þetta 51% sem Dúta er með og já. Og hvað þýða þessa tölur, nei þessi úrslit segi ég fyrir Pólverja? Já, sko, það verður líklega ekki mikið breytingar á stefnu í stjórnmálum næstu árin. Dúta hefur þannig fengið umboð til að sitja áfram næstu 5 árin. Flokkurinn sem hann byggði sér fram fyrir, Ljó og réttlæti, fekk endurnýjað umboð frá kjósendum í þingkosningum á síðasta ári. En þetta þýðir líka að við getum séð áframhaldandi skærur svona milli ESB og ríkisstjórna Póllands því Evrópusambandið hefur gert ítrekka athugasemdir við breytingar sem flokkurinn hefur gert og vill halda áfram að gera á dómskerfinu. Þá vill hann líka svona þrengja enn fremur að stöðu fjölmiðla en ríkisfjölmiðlinn í Póllandi er svona raun bara orðin málgagn flokksins. En við sjáum að þessum niðurstöðum að það er samt stór hluti fólks, 49% sem vill sjá breytingar. En kemur þetta út að einmitt til með að virða þennan stóra minnihluta með því að koma til móts við hann að einhverju leyti? Er einhverju líkur að því? Það er svona kannski erfitt að segja til það núna. Hann talaði vissulega svolítið á þeim nótum í gær. Hann vildi svona sameina Pólland og baðst afsökunar hefði hann móðgað einhvern þessi síðustu 5 árin og í kosningabaráttunni með málflutningu sínum. En hann hefur líka verið, hann hefur ekki sérst, verið duglegur að nota neitunarvaldið og það er hefð fyrir því að það sé notað í Póllandi og hann hefur vegna þess að vera uppnefndur penninn hans Kaczynski sem er leiðtogi stjórnarflokksins. Já. Pólverjar búsettir hér á landi og raunar í öðrum löndum líka. Þeir studdu Traskowski. Já, sannarlega. Við lítum á það hvernig Pólverjar búsettir utan heimalandsins. Hversu, þá blásir við allt önnur mynd. Traskowski fær tæp 74% atkvæða og Dúta aðeins 26, en breytist enn meira ef við skoðum atkvæði Pólverja hér á Íslandi, þá er hann nærri 80% sem vilja Traskowski. Og við ræddum þetta og niðurstöðu kosningana almennt við Jóhönnu Marsinkosku, sérfræðingi í málefnum innflytjenda. Ég er ekki alveg vís, en þetta voru svipað niðurstöður í öllum til dæmis Norðurlöndum í rauninni flestum Evrópuríkjum. Gæti verið aldurssamsetning innflytjenda. Er eitthvað sem kom þér á óvart í þessu? Hvað finnst þér niðurstöðuna? Já, þetta voru ekki alveg niðurstöður sem ég átti von á. Ég átti von á breytingum. Mér finnst að þetta sem að gerast núna í Pólandi er óásættanlegt. Sérstaklega varðandi minnihlutahópa til dæmis hins eins fólks. Þetta eitthvað sem ég get ekki samþykkt. Það langt í næstu kosningar en það hefur kannski vantað svona hingað til andlit stjórnarandstöðunar. Já, það hefur verið einhver megin engin sterkur einstaklingur sem gæti hérna verið leiðtogi. Og Traskowski sýndi að hann getur verið leiðtogi stjórnarandstöðu og ég vona þú sannarlega að hann mun sameina fólk saman og eitthvað mun gerast eftir 3 ár í kosningum. Félagsmálaráðherra segir ekki koma til greina að hætta við flutning brunavarnasviðs húsnæðis og mannvirkjastofnunar þrátt fyrir aðvaranir að flutningurinn veiki starfsemina. Formaður Landssambands slökkviliðs og sjúkraflutningamanna hefur sagt að ákvörðun félagsmálaráðherra að flytja nýtt brunavarnasvið HMS á Sauðárkrók sé glórulaus. Við blasi að flutningarnir munu veikja starfsemina. Enda ætli enginn af þeim sérfræðingum sem nú starfa við brunavarnir að flytja norður. Félagsmálaráðherra segir að það sé yfirlýst stefna ríkisstjórnarinnar að þegar ný svið verði til, þá sé þau staðsett út á landi. Í raun eigi að flytja fleiri störf út á land en gert er. Í ljósi þeirra óhanaði sem er innan sviðsins og meðal sjúkra og slökkviliðsmanna, það er ekki endurskoðis ákvörðun.
Já, það er alveg ljóst að við erum að stórefla brunavarnir, við erum að fjölga þeim starfsmönnum sem að munu sinna átaki í brunavörnum og ég segi það aftur að það er gamaldags hugsun að horfa til þess að það þurfi allar opinbera stofnanir að vera staðsettar í miðbæ Reykjavíkur helst og í kjarnanum í kringum miðbæin vegna þess að það hefur sýnt sig að gefa góða raun þegar að þær eru starfandi vítt og breytt um landið. En spurningi var hvort þú hafi verið í huga að endurskoða sákvarðan ljós óanæmi? Nei, alls ekki. Ásmundur Einar óttast ekki að flutningurinn komi niður á brunavörnum. Já, ég hef heimildi fyrir því að þeir hafa verið að fá mjög góðar umsóknir í þau störf sem hafa verið auglýst og það eru þetta líka þannig að það er gamaldags hugsun að það sé ekki hægt að manna opinber störf úti á landi. Hafa þessir umsækjendur þá þekkingu sem núverandi starfsmenn hafa? Já, það eru auðvitað Húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem að sér að ráða í þessi störf. Ég segi bara eins og ég hef sagt áður að það hefur reynt sýnt sig að það er hægt að manna opinber störf út á landi. Það er gamaldags mýta að það sé ekki hægt að vera með sérfræðistörf utan höfuðborgarinnar og miðbæjar Reykjavíkur. Og þessu tengt, rangt var farið með kjördæmi Valgerðar Sverrisdóttur, fyrirverandi iðnaðarráðherra og Jóns Kristjánssonar, fyrirverandi félagsmálaráðherra í sjónvarpsfréttum okkar í gær. Hið rétta er að bæði voru þingmenn norðaustur kjördæmis en ekki norðvestur og fluttu því ekki stofnanir í eigið kjördæmi. Einnig var rangkernt að Guðni Ágústsson hefði flutt matvælastofnun til Selfoss, rétt er að henni var breytt úr landbúnaðarstofnun. Fréttastofan biðst velvirðingar á þessum mistökum. Hreinsunarstarfi í Hrísey lauk í dag eftir bruna sem var þar í lok maí. Brak úr fiskverkuninni var flutt í land á pramma til urðunar. Óvissa ríkir í atvinnumálum í Hrísey þrátt fyrir mikla aðsókn ferðamanna í sumar. Hreinsun eftir brunan hefur staðið yfir frá því í byrjun mánaðar. Járni og braki var safnað í haugabryggjunni það sem því var mokað um borð í Pétur mikla sem siglir með braki til Akureyrar þar sem frekari flokkun og förgun fer fram. Spilliefnum verður ekið á blöndu og til urðunar. Gríðaleg eyðilegging varð í brunanum og voru fristir og kælir fullir af fiski þegar húsið brann. Eftir nokkra daga var lyktin orðin óbærileg. Þetta var alveg hryllilegt hérna fyrstu dagana. Hvernig lýsti lyktin sér? Þetta var bara íldufíla sko. Þetta kom í fluga og maður kurva allt mögulegt í það. Fiskverkunin var stór vinnustaður í Hrísey, samtalsunnu 20 manns hjá útgerðinni. Íbúar hugsa sér þó ekki til hreyfings. Ekki sem ég veit svo sem, en það er nú hætti kannski að kvarnist eitthvað úr því, sko. Ef hann fer ekki, ég er nú vona að verði byggt upp, en það lítur hann að fara að skýrast bara fljótlega. Og það verið gert. Er óvissan óþægileg? Já, hún er alltaf vond. Eigendur Hríseyjar Seafood eru að skoða hvort hægt verði að hefja vinnslu í Hrísey að nýju. Eigendurnir komu út í eina í síðustu viku með það fyrir augum að finna nýtt húsnæði undir starfsemina. Hluti hússins sem brann stendur enn, sá hluti sem eldurinn náði ekki að festa sig í. Ekki hefur verið tekin ákvörðun hvort hann verður rifinn eður ei. Uppgjöri við tryggingafélag fyrirtækisins er ekki lokið. Þrátt fyrir að stórt skarð sé hokkið í atvinnulíf Eyjaskeggja hefur fólk streymt þangað í sumar. Í júní og júlí fyrir að fluttu við samtals 18.000 manns. Núna erum við konir yfir 20.000 og það er ekki komið miður júli. Það er erfitt að fá ekki að faðma fjölskylduna sögðu skipverjar um borði í Dettifossi, nýju skipi Eimskipafélagsins sem sumir hverjir hafa verið fjarri heimahögum í 118 daga en verða að bíða niðurstöðu koronaveirupróksins áður en þeir komast í faðm fjölskyldunar. Stærsta kaupskipi í eigu Íslendinga lagði af stað í sína jómfrúarferð til Íslands 7. maí síðastliðin frá Kína. Og í dag sigldi það inn í Sundahöfn. Hér er Dettifoss að koma til hafnar í fyrsta skipti. Hann er býsna langur, 180 metrar, sem að jafngildir tveimur fótboltavöllum. Þetta er mikil tímamót í sögu félagsins. Þetta er stór liður í endurnýjun á skipaflota Eimskipa og sama tíma markar það þessi þáttaskil í samstarfi okkar við grænlenska skipafélagi Royal Arctic Line. Við trúum því að við munum halda betur áætlun og getum þjónustað þessi tvo krefjandi markaði með betri hætti. Hvenær byrja Dettifoss að vinna fyrir kaupinu sínu? Heyrðu, hann er bara byrjaður. Hann kom inn í okkar siglingar áætlun í Árósum á föstudaginn í síðustu viku og mun halda sinn leiði liggur áfram til Núk í Grænlandi á morgun. Svo hann er kominn í okkar áætlun. Hluti áhafnarinnar hefur ekki séð fjölskyldu sína í 118 daga. Koronaveiran setti mark sitt á athöfnin í dag
og þarf áhöfnin að fara í veirupróf og bíða niðurstöðu áður en faðmlög og kossar eru leyfð. Skrítið að með ekki knúsa bara börn og konu. Við erum náttúrulega búin að fara í gegnum Kína, að hlupa þetta í burtu frá okkur þar. Þetta er ekkit óðurlegt. Þú ertu búin að sigla þarna í gegnum sjóræningjaslóðir? Já. Við sáum reyndir eitthvað sjóræningja. Það var ekkit að hafa ágjör af því. Hvaða varúðar ástofnir voru gerðar þegar þið sigldu þar í gegn? Við settum gadda við reyndir um allt skipið og vorum svo með þrjá vopnaða verði um borð. Núna alltaf er COVID hafa svolítið áhrif á þessa athöfn hérna því megið ekki knúsa vinn og ættingja. Hvað finnst ykkur um það? Já, þetta er bara erfitt. Maður er með konu og krakka þannig að maður langar náttúrulega að komast heim. Kannski ekki að maður heima á morgun, maður vona það. En ef ekki þá við erum að fara annað túr þannig að það erum fyrsta túrin. Það er bara aftur um borð og beint í lambalærið? Já, í lambalærið og svo bara út á morgun. Já, og þá annars konar sendingu frá Kína því póstinum barst í síðustu viku. Sending frá Kína sem innihélt það bil 7 tonn af varningi sem Íslendingar hafa pantað á AliExpress síðustu mánuði. Vonar á nokkrum tonnum til viðbótar í vikunni. Kínverska netverslunin AliExpress nýtur vinsalda á Íslandi, en vegna COVID-faraldursins hafa sendingar þaðan ekki skila sér. Eflaust hafa einhverjir og verið orðnir úrkula vonar að fá vörurnar í hendur. En nú er von að klæta, því póstinum hefur borist sending. Við vorum að fá hérna í síðustu viku rúmlega 5 tonn og síðan fengum við líka aukasendingu þannig að okkur reiknast til að við séum komið í hús 7 tonn frá Kína af Kínasendingum og meira á leiðinni þessari viku. Þetta eru sendingar sem hafa safnast upp frá því COVID-faraldurinn braust út í lok febrúar byrjun mars. Gámurinn kemur ekki beint frá Kína heldur Frankfurt. Þar hafa vörurnar frá Kína safnast upp og gámurinn kom sjóleiðina til Íslands. Aðrar leiðir hafa einnig verið að opnast og það má því segja að vörurnar flæði inn í móttökustöð póstsins þessa dagana. Þótt vörurnar séu innan seilingar, gætu viðtakendur þó þurft að bíða nokkra daga til viðbótar. Það þarf náttúrulega að fara ekki tollameðferð og það þarf að skrá allar sendingar og annað þannig að þetta tekur alltaf einhvern smá tíma, já. Þótt póstsamgöngur séu smám saman að færast í eðlilegt horf er stíflan ekki alveg brostin. Cecilia segir að enn séu hnökrar í póstsendingum frá Kína. Þannig að viðskiptavinir AliExpress gætu þurft að bíða eitthvað eftir vörunum sínum, þótt biðin taki ekki marga mánuði eins og í þessu tilfelli. Og þá að veðri, það verður áfram rólegt veður og fremur þungbúið á landinu með dálítilli vætu í flestum landshlutum. Milt í veðri hiti 8 til 17 stig svalast í þokulofti við austurströndina. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum kvöldsins og við skulum sjá hvað Haukur Harðarson býður upp á í þeim í kvöld. Varnarmönnum í Pepsi Max deild karla í fótbolta gengur illa að ráða við Víkinginn Óttar Magnús Karlsson enda kom með 6 mörk í 6 leikjum. En hvernig gengur samherjum hans að verjast honum á æfingum? Ég held mig eiginlega bara frá honum, ég nenni ekki sko. Manchester City fær að taka þátt í meistaradeild Evrópu í fótbolta á næstu leiktíð. Og lið Washington í NFL ruðningsdeildinni í Bandaríkjunum ætlar að hætta notast við nafni Redskins sem þykir niðrandi fyrir frumbyggja Ameríku. En það var helst í þessum fréttatíma. Að utanríkisráðherra harmar að Ingibjörg Sólrún Gísladóttir hætti sem forstjóri lýðræðis- og mannréttindastofnunar ÖSE eftir að 2 aðildarríki lögðust gegn því að hún yrði áfram. Hann segir niðurstöðuna aðför á stofnuninni. Aldrei hefur verið minni munur í úrslitum forsetakosninga í Póllandi frá falli kommúnismans. Andrzej Duda var endurkjörinn með réttum 51% atkvæða. Landspítalinn fær að nýta búnað á aðstöðu íslenskar erðagreiningar við greiningu sína út vikuna, þjóðverjar og norðurlandabúar að svíum undanskildum sleppa líklega við skimun á landamærunum á næstunni. Og þetta fór stærsta kaupskip sem hefur verið í eigu Íslendinga kom til Sundahafnar í dag eftir 2 mánaða siglingu frá Kína þar sem það var að smíða. Hluti áhafnarinnar sá fjölskyldu sína í fyrsta skipti í 118 daga. Við segjum þetta gott í bili, áfram fréttir auðvitað á rúf.is og útvarps- og sjónvarpsfréttir á sínum stað klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.